Gorom vit don tup. Hello guys, good evening. Arni kangsam kardom. Ya, neli kam klemtang-etlo. Non mang neli nangpaklang pade pini keklem akam. Pini neli keklem lake lahai kepan jo. Lahenlo jo. Grass kepan neli. Lahai ke kepantanglo jo. La langon. Kepantang lapu ke, pu kepanpe pusi. Ingtuitui ingdaidailo bap hedi ding long dingchom long dingchomlo. Pu abang kepantang pusi plan lo jo. Chingdon tenglo. Pu panpelang jo. Lapu ahin abang hevat velang. Machine pen kehevat. Dai kehevat-etlo neli. Aram vit. Kepan abang aram o seta arni so vit mati di. Dono vit. Pu kepanpelang jo, pu ta panpo. Jo water apple athe nangtum chini ma chinine. Laso athe mene water apple pulo dei don tup. Athe do vit jo. Men o-elang. Lahenlo. Water apple lo lake. Nahi, non jo. आपका रूम बाजू में बड़ा बड़ा नहीं हुआ? बड़ा बड़ा हो गया सभी, वो क्या ये नीचे। नीचे गिर रहा है, क्या हो रहा है मालूम नहीं पड़ता है। ऐसा रेड कलर पकने के टाइम ऐसा होता है। जो पूरा नीचे गिर रहा है। आनू हो गया तो हाँ। ऐसा होता है। ऐसा होता है। पूरा लाल होता है। वो पूरा लाल भी गिरता है, हाँ। बाद में कच्चा वाला भी गिरता है। हाँ। बाद में चूहा। हाँ। चूहा उठ के, उठ के घास को पूरा गिरा जाएगा नीचे। हाँ, ये ज़्यादा पक्का नहीं हुआ, थोड़ा पक गया है। Lason lo kemen ke, ke-er lo. Do-o neli nangpaklangpo. Ata lalo. Ladak abang ke avelo jo, athe ave-etlo jo. Ikut thulo, nako non pathe thulo lahai athe chercher nanglang jo. Water apple a kepathe dap apotsi lake avedetlo, ko non pangrong pangphar thubom lang, lahenlo. Water apple. Neli bagan labang ke torte jo. Lahai tha thesere do ladak ke ason ason thesere do jo, lake torte thelo. Lang-ok pen chumi-ulo lata torte jo. Madam lang-ok nangvanpipo, lang-ok nangvanpi te torte pen chutun na nang phong jo. Athe do vit jo. Torte athe do, oso torte ke torte. To neli kechun ning hang-o-edet jo. Hai kemen lo. Arong ke cher swer lang jo anta. Ta ke torte athe lo jo lahai jo. Hai kemen lo jo. Na torte athe lo dei. Bagan kaphuri lo arni kangsam apor. Bang pini liki pon-et na pu. Bagan jo kejui. Lake Menduram pen Supreme arong lo. Mo apor te kangsi chui ma bagan lata. Jo helo avelo neli kevang. Lahai ke tharve jo, tharve color ta belek belek o jo lang. Tha kemen nang na color. Ta men melang lake. Kevai kecho tharve lake. Kemen cho tharve le. Men melo so tharve ke. Jo. Lahai ke men ho. Hai kemen chuning tharve lo. Kevai cho tharve ta do mati di. Lahai ta lalo jo. Lahai ta kevai kecho tharve lo. Men melo lake he pumthe ta. Arteng koi si dokokpo lake tharve si men me kevai cho tharve lo lake. An theve lang don tu. Ni si vang ni ladak an ke jo. Cholong meni pu water apple athe cholonglelo. Men melang ke kemen an kan si neli pon-etlo ma. Non athe abang men melang jo lahai ke jo. Kevai saidelo jo. Kemen abang chovai pon-etlo. Jo. Ni Supreme si kecho hen ta. Supreme lo Menduram lo lasi kecho. Kevai saidelo jo. Athe dovit apot ta. Nungse kevai saidelo ke. Akimi arnisi neli pon-erlo mati di. Mane kevai chai delo. Dak ke ajat ajat thesere do, labang badam arong jo. Badam amen abang chinedetlo den ta. Amen abang badam puchot nalo, badam amen chinedetlo. La badam arong lo ta. Ha hem adung jo abang kaju badam si do. Laso badam ke athe athak abang thor-o, thorchir. Pen harlo abang ke thu-olo. Harlo abang si badam do. Athe diya nangpaklang ning pulote. Lahenlo jo athe, non ek tikri le he. Oke, keheno lo ho. He keve keheno nangkro pulo jo. Badam lahenlo jo. Arlo amu do te lason ma laso diya nateng lo kedo. La thak aphu abang thor-o, kimi ante er klari lata. Akeve thor-o. Kimi an chim-er dop ke lata ahu ke ahu ta sapso dokjok do. Harlo abang thu-olo. Lake kevai la. Lahenlo badam jo athe akevai side de lang athe dovit jo. Bung un-e bo camera ne phone e tran jo. Lahenlo athe jo. Kevai side de lang. Badam arong lake. Ne phone bung un-edet titi ho camera ta jo lahai ke. Badam arong side lo de lake. Thesere hormu side lo, lahai ke tharve bagan lo. Jo lahai lo jo. Lahai ke tharve lok lo pirthe pensi. Jo. Koson a design a tharve ma kechoji. Pum athe ke rinti ti ta dolo, pum chercher ta dolo. Tharve si abagan pen pinak mati di. Jo lang lake tharve su apum chercher na. Jo lang jo. Tharve su lake thethe lo, tang alo arak, arak tang alo jo. Kelang mane chinilo, tang sek tang de la men po lahai tharve men dap po. Penap ke la laso tharve kenam amalik nangchilik po. Lasi non nangcholo. Ajahak athe kangtang tang chilik ponpo. Chilik bang vangpo penap pen. Jo lahai henlo jo tharve. Men Duram men Supreme ke men chulik lang kemarli. Karli chu ajo men a Supreme lahenlo long jo pum phli pen na. Men Duram men Supreme. Kevai side de lang lahai ke kevai jo. Theklong ma theklongle ma nanglitum. Lahai kevai side de lang. Jo labang kemen lo jo. Dok vit. Tumi avi lo dan tum. Lahai de ha. Nisi hai dik krai, lasi ne lapu krai rong lo. Ne risomar ako ahut kepandun, ne punu, ne lok atum longri kepandun, longri. Kam keklem chenglo neli, laso ahut henlo. Ri kepandun kecharli amat, kai phone adak top ne mahang. Thilot si nangburlo ho ne chethek un-e. Kam klemdun thekthe onglo lake, kam klemdun kecharli ahut lo. Ha, jala sa sang ke hai dik krai lo nanta. Men tu ne kejokji. Kaita la nang arleng ding de tu la ne hem asore. So nangvung phlot di pu. Nangsong padak vang pu kaita la. Achelem pini ne pata la ne so lo nang karlon la nangvung jokji pu. Nanta hai dik krai. Nuru semar ko ho amolo lake. Ri kepan charlidun manar dak top. Pini video ke la-an si kangton lo dan marli atum. Bye, jo sar bagan bari nangpaklang alo. Bari hai ahut a. Neli phita tharve the o jo la lang jo. Tharve side lo jo. pini a-video ke la-an si kangtonlo. Bye don marli atum, dome thakme lapen video ta like, comment lapen share dun ik tha dei don atum, cherap chetu pen neliphan nangcherap dun ik tha, nanglitum tang support dun ik tha. Bye.